Mising lutad kané tani réngamém kumríksudung, lékoda réngamém kumríksudungku, odokké silok ngoluk lutad dé sémpé Gogamukh ancholik TMPK, TMMK, MMK lok igurki, Gogamukh amolo drugs, bhang, odokké rémpin até até nisa jatiyo samogri lok awareness program ko idung, odokké rémé ngoluk Mising reporter Prokhenjit Sangiyang ké report ko dung, odokké bém rémé ngolu puspama sestangke, odokké rémé Prokhenjit mé ngolu live pak layé ngoluk so New Theatre araso. Gogamukh amolo TMPK, MMK, TMMK lokké igurki. Édém ngoluk sé Mising sisang opi kírísé, kapé rémpin nisa jatiyo samogri dokké motép dulain. Kapé bhang, cigarette, drugs, édémbulum tímap dulain. Rémpin ainé poribekh ko, ainé réngam ko kapé ngoluk réngam araso turmolain. Odok légangépé TMPK, TMMK, MMK tani kídé ainé ager ko idung. Édém ngoluk Mising reporter Prokhenjit Sangiyang tatbekdun no. Prokhenjit Sangiyang ké lédulong ajo agom luposupanam idung. Prokhenjit, édé kapé kapé iduné, rémpin kapé kapé né awareness program ko laduné, Gogamukh amo do, édé agom no ajo konolo réngamém lubitei, odokké rémípé ngolu Prokhenjit kélo, ngolu sé, ngolu connect pémna sestangke. Prokhenjit. Jagdish da, ngo sé gípín dung. Gípín dung sé, ngo gípín dung sé, Silimpur sé gípín dung, odokké Takam Mising Foinik mang Gogamukh Anchalik Committee tangkono ko guru কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰিছে। Tínanu Parmananda Sangiyang odokké sokké GM Raju Pegu odokké Takam Mising Foinik Kébang lokké bibhinno jatiyo songothon, Takam Mising Foinik Kébang, odokké Takam Mising Mimé Kébang, odokké Takam Mising Mimé Kébang. Bulu kangkanopé buluk aum dé oso জোৰ সমদল কাৰ্যসূচী mane drugs ém típ lagimang, apongém tonto lagimang, apongém típ lagimang, ba apong mane ki, ngolu mod émna mipak ludak, édém típ lagimang, balyo bibah mane kom boyokot, 16-18 bosor do, 14-13 bosor do, ami do gíp lagimang, aru 14-15 bosor do, édé lané sin lap lagimang, émna কাৰ্যসূচী dém kangkanopé bulu oso gerra dung, édém tatbekla dung. যুৱক যুৱতীসকল, ngolu appíngé anna bo takam, ejon takamé ngolu সচেতন pa lagida, odok léga এটা সমাজ সচেতনতা কৰিব লাগে, odok ngolu appíng réngam lékola ngolu édém protirod pa lagi, protirod ma mílo ngolukké réngam sé aimané réngampé paye, odok ngolu ajilo amilo gínam ba ngolu yamné langgornam, এনেকুৱা এটা ধৰণৰ ব্যৱস্থা ngolukké, এনেকুৱা ধৰণৰ চৰিত্ৰ বা এনেকুৱা ধৰণৰ সেইবোৰ sin ngolukké ঘটনা sin ngolu supak lenbomdung. Odok léga চৰকাৰে বিভিন্ন ধৰণৰ ব্যৱস্থা লৈছে। Supak ami yamné lané langgorné arrest bomdung, arrest gíla jail lo প্ৰায় 12,000 ko, édémpin ngolu taniyém ngolu sorkare so arrest la jail lo líkbomdung. Édémpila supak ngolu sorkare বিভিন্ন ধৰণৰ ব্যৱস্থা লৈছে, édém bulu ngolu সজাগ কৰিব লাগে। সজাগ কৰি পেলাই réngam sé ngolu ainé ainé agerém gernam léga ngolu. Odokké réngama, sémpé ngoluk Mising Tat news kírísém nolu video kírísém katíl dulangka. Appíng ngolu angang sémpiné news até até édík pakdak ji ainé ainé video ém réngam ainam légangé, réngam légangé ngolu bipénam sestangke. Odok légapé réngama nolu Facebook kala mílo follow langka, odok YouTube lo kala mílo subscribe lang. Réngama noluk Mising Tat sé news kanopé, news ém deku kara kampi gélam follow mang. Nolu follow mílo ngolu kinla rak je, nolu ngoluk Mising Tat news kém kaldung, ngoluk lédul dungom. Sé réngama dobong.